three. We wish you a happy 22. We wish you a happy 22. We wish you a happy 22 and a happy birthday. Jadi lah kata Pak. We wish you a happy 22. We wish you Wish you a happy 22. We wish you a happy 22. We wish you a happy 22 and a happy new year. And happy 22. We wish you a happy 22. We wish you a happy 22 and a happy Sige baik tadi. Kita nak tekau wilayah. Kita nak berkiwan betul tu ulang. Kiwan. We wish you A the happy 22. 22. We wish you the happy 22. Lima pi dah yang Wish you the happy 22. Hari ini. Happy New Year. Baik jo. Apa kamu tu baik? Pilih apa kamu tu ni? Kila di ben susang tim lah pilih kelai ke kamu surat. Surat ketam